aleva sara an-tsaigny hoe anao mizaha télé miaraka amin'ny ravanao na zanakao miaraka la famille-nao dia misy olo mivolagna amin'ny télé agnatin'ny interview izy mivolagna hoe ya zaho izy karaha ty namono mamako ndraiky papako izy fa zaho izy nagnadosy rô tamin'ny fijaliagnan-drô hitako rô tegna nijaly be nanjary nivoneko rô fôtony tsy hitako eky solution afa tokony andeha maizako rô. Oui, tegna nisy ary tamin'ny 25 septembre io 25 septembre rose teo igny nisy lehilahy Lawrence Krauss zegny arinanazy mipetraka en États-Unis. Atrikady koa magnaraka tantara rô en États-Unis agny tegna ny koa ny amin'ny Amerika aby rô tegna ny haute level koa resaka crime ndrô tegna ny tantaraigna ary efa maromaro tamintsika tato maromaro tamin'ny tantarantsika tato tegna ny boaka akagny tegna ny ahitagna raha magnafahafa. Izy ty tamin'ny 25 septembre teo igny nandeha nikaiky journaliste non talohan'ny 25 septembre satria tamin'ny 25 septembre interview ty nataony niaraka tamin'ny journaliste. Mama ndraiky papany raha tamin'ny 2017 efa tsy hitany fiarahamoniny fa izy zegny mivola andreo fiarahamoniny aby hoe mama ndraiky papany io izy nandeha nifindra moniny nandeha nifindra en Allemagne dia za fo izy karaha ty ndrô eto volagniny migérer lay fiaignanay eto. Mama ndraiky papany io tegna nivadiagna somary antitrantitra volako satria papany eo eo 98 dia mamany eo eo 89. Bon antitrantitra zegny ohatra izy diso tegna désolé fa tegna nefa be zegny lay hoe lay ray aman-drenin'azy. Dia izy ty am'izay tsy hita raha tamin'ny 2017 igny fa le avagna marikitry na hoe le jirany zegny ny volagnany fo hoe rô nandeha nifindra monina nandeha tsy dia nisy raha niasagna aloha ohatra zegny momba i mama ndraiky babany ty. Dia izy ty am'izegny aide sociale mandeha midriky fo resaka retraite midriky fo zegny misy olo mangala fo zegny le vola io raha tamin'ny 2017. Dia tamin'ny taogno ty am'izegny nagnano enquête aide sociale nahitagna fraude nahitagna hoe misy raha tsy pariparigna ty ny dossier ty fa aloha zagna tsara hoe ino raha tegna ny misy. Dia ino am'izegny raha nisy izy koa fa naregny raha karaha igny izy nandeha nivolagna tamin'ny journaliste araiky tamin'ny télé araiky hoe zaho izy karaha ty andeha angataka agnano interview aminareo agny. Bon le journaliste nivolagnany zegny somary gagagaga hoe ino manne raha tegna ny misy ino avian'zegny somary gaga fa bon tsofo raha intéressant reo raha andeha tantaregny ke rostany ino raha nisy avy malala somary abokinareo fa moa le extrait fa izy tegna calme sady tsisy asa loha. Dia izy nivolagna mihitsy hoe ia volagny karaha ty zaho namono mamako ndraiky papako volagniny. Lehilahy ty efa l'âge de 50 ans plus amin'ny fotoagna zao ty dia ny raha tegna ny choqué internaute ny choqué le olo am'izao ty zegny mahita hoe nagnino raha karaha ty nataony. Dia le journaliste moa tegna ny namotany satria tegna ny calme be izy tamin'ny fotoagnany io tsisy hoe tsisy erisaitra. Dia izy nivolagna hoe nivoneko volagniny rô fa hitako izy karaha ty rô nijaly hitako volagniny tamindrô volagnindrô nataoko izy. Dia namotanina am'izay hoe ino tamin'ny fomba karakory namony anao rô izy fa i papako izy karaha ty rô izy samby nikindeko izy. Dia karakory nataony namono papanao i papako izy karaha ty nivoneko tamin'ny nikindeko volagniny. Dia i mamako izy karaha ty tamin'ny corde irô volagniny tsy tia ho faty ndraiky izy karaha ty fa hitako volagniny le raha volagniny maromaro tsy resaka momba fiaignanandreo izy. Dia zaho izy nandeha nagnaprô volagniny. Dia tafarany interview moa dia direct nisamboriny fotsiny izy efa niambesiny mihitsy hoe vita interview dia nalainy police boka tantany ary izy tsisy asa loha tsisy negniny fahitagna izy fa izy mbola niplaide hoe non coupable. Dia namotanigna izy hoe anao ma nanegniny amin'ny raha nataonao io misy negniny anao sa karakory. Dia izy nivolagna hoe raha nataoko volagniny karaha ty nagnaprô fa za tsy raha nagnino. 20 ans depuis 2017 izy namono mama ndraiky babany io efa 2025 jours azonareo koa no efa am'izao ty izy tompony misy zegny nandeha nivolagna tamin'ny le interview tagny izy ndreo namosa izy ndreo atreto maloha le enquête mbala mandeha koa raha ty mbala tegna ny affaire mbala vaovao be satria mbola tamin'ny 25 septembre lasa teo atrika niany mbala voanomboky novembre. Bon lany fagnahy an-tegna dia raha karaha ty tegna ny misy amin'ny fiarahamoniny any tegna ny mahagaga karaha ataony tegna tsy zatra mahita raha tsy zatra mbarigna magnano karaha zegny tegna misy ava malala amin'ny raha karaha ty. Za tamin'ny le izy médiatisé za mbola tsy nahita hoe nikoragna hoe nabavy na raha nany fa hitako asa mety izy nakataokona donc izy an-tegna fa tegna zegny somary gaga ary natao le autopsie satria izy koa fa nivolagna hoe nivoneko dia nataonao ia nazaviany mihitsy hoe izy rô volagniny karaha ty naleviko amin'ny tany karaha zegny agnatin'ny trano satria tagnatin'ny jardin-ndreo tagnatin'ny lakorindreo fondreo nandevegna amin'ireo koa fa tafarany interview nandeha nisavegna tegna nita tao le mama ndraiky babany izy mbola niplaide hoe non coupable aminazy zegny izy tegna mivolagna hoe le raha nataony igny mbola tegna ny hoe mety donc tsisy raha tokony andeha agnamezagna atsiny izy. Izy malôva le premier degré ndraiky deuxième degré ary izy mety possible tsy mety possible moa fa tsy maintsy prison à vie maloha tegna nefa aminazy. Aminao manokana karakory aminao manokana ilay olo mahavita magnano karaha zegny
anao koa zaisy kan farany nisy raha hoe mahagaga satria mahagaga antegna raha magnano karaha ty bon mahagaga mba hitako nisy olo za jusqu'à farany amin'ny vidéo ty fa surtout mitandray mareva malala i raha ty tegna misy ny amin'ny dunia ty